Uggwá maincór nam dóijje, Mastor Dil Muhammod hoódde ibá Mongdóttu aiccé de ibá hoór. Añára Mastor Dil Muhammod siní de ibá zero point or maze accíl. Duniyar bibinno party ókkol loi de asé ibá hotábattá hoitó Rohingyar mutallek. Ar ibár hotáttu bout beca beci Rohingya ókkole faida ókkol faiyé. Ar duniyaiye zani faijje, ibáye ze hotá duniyaré buzáiye, iín hókkan duniyaiye buzíyo faijjíl. Hé manúiccúare de gaib gorí félaiyé. Rohingyar háin ókkole hé manúiccúare gaib gorí félaiyé. Te ehón zibá Mastor Dil Muhammod hoór Mongdóttu aiccé hoór. Te Mongdór zibá Mastor Dil Muhammod hoór, ibár mutallek de beci hóraf hóraf hóbor ókkol fúna giyé. Ibáye militari hókumotor sahara loi bout doulot ókkol zurail hoódde endilla fúna giyé, bana sirif héçe Bormar maze no, Bangladecót ibáye bout kessú zuraiyé hoódde endilla fúna giyé. Te ibáttu militari hókumotor de asé, bola zori bañdí óile de asé, thikai rakíbar endilla foroz óilo. Te agor itte ibáye de asé, militari hókumotor thikai rakíballa buli Rohingyar fuain uddá de asé ibáre beiccé, óu diyé. Endilla hóbor faa giyé. Te iín detail hóbor sailam de, hotá iín sóiyi bilkul. Te agor itte ibáttu uddá dá foijjé. Te manúic ibáye aijja aiyóre eçe kempor maze zodi arbaró koumor ettefak ó, unity ó, training di, jihador toiyari goró, wagaira wagaira hotá iín hoódde óile, te koumore ettefak gorí, jihador toiyari gorí, manúic fuain dibo de háre? Ki hókkor jomaatre dibo de? Arkanor zominor maze de asé dini juddu jihad gorer ítarare dibo de? Náki militari dibo de? Náki Mog bagire dibo de? E hotá añí clear gorí buzí no faillám. Añí báindore sual goijjum, onora honikka zodi zana táile, añár hotá kino juab di aiccó. Ibáye ettefak de unity óiyore, ar ibár fúañti zeddún alem ulama ókkol asé eriya. Hotá to cúndor. Lekin fuain ettefak gorí unity gorí training di fuain háre dibo de? Ki Arkanor zominor maze juddu jihad goredde tonzim ítarare dibo de? Náki militari hókumotore dibo de? Yar agor dilla? Náki Mog bagire dibo de? E hotá añí kena gorí añáre buzái dicco na bái. Kiyólla Mastor Dil Muhammod ibá uggwá no. Zibáre fura Rohingya sine, fura duniyai sine. Buijjó né? Mastor Dil Muhammod ibá no, zero point ibá no ibá. Ibá Mongdóttu aiccé de Mastor Dil Muhammod hoór hísabe, Mongdór Mastor Dil Muhammodor mutallek ziín añí hotá hoiyí, iín añí fúni de no bana. Ageyó gorí sai añí. Buijjó né? Ibá añí hoiyí de hé mozin manúic ibá. Almuhim, e manúic zin manúic Rohingyar fuain toiyar goittó hoór, iín háre dibo de? Hókkor jomaatore, náki militari, náki Mog bagire? E hotá ekkena añáre buzái diyo, añí beci hom buzír, yiánor mutallek etá buzá laibo. Cúkran, salam alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo aman sáte raikké buli yore. Añí aijja abbaró Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol lói mukhateb. Halotor abuji báin. Onorare diyan ekkán hotá hoibálla, buzái dibálla buli. Beci buzí de mane no sai abbar. Abu Majid añáre buzái de niki, cíkai de niki, hoóde, no, no, no bái. Añí aijjó cíkai de, honikare cíkai de no. Añí nize cíkai de aijjó. Toi halotor uore kissú onorare ziyán dekír buzír yián ekkán gorí buzái dibálla accíl de, lebo jilla Allar waste lilla filla. Honikkattú hono beci buzí gola bula no, maincé añár tarif gorí bula no. Añí ziyán gorí lilla filla gorí de, añí Allar torfóttu sai de, honikkattú añí kissú no sai. Añí ziyán hoi gorí Allar waste lilla filla gorí. Oi hotá óilde mor báiyain, Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol, onora ze ham ókkol gorí faribá, fura Rohingya ókkol gorí no faribó. Onoráttu refugee óileyo ekkán beci dhoóñr power asé. Yar age yó hoilam, ehóno hoidde. Ziyán duniyar muntu tuli dóriba onora, yián duniyai fúnibo, onora refugee hísabe. Yián ekkán onoráttu beci dhoóñr power asé. Am Rohingyattu power yián nái. Almuhim, hotá ziyán hoibálla sair, yián uore aiyí Kukulingya. Kukulingyare golai felaiyé. Kukulingyar fúañti APBn fulicor prodán hítaró golai felaiyé. Ar gumama feñzaiya, ite kiram, Mucca, Harun hoóde ítareyó. Buzón niya? Aró dóribar asé. Añár zana mozin, aró dóribar asé. Kukulingyare zotó maze señsa dibo, Kukulingyar fúañti zedún asé, document sobut asé, añáte de onora fúinno. Zero point ore hone hone maraiyé, har har hát asé, ziíne goráiye hítarar nizor zuban, sobut ókkol asé. Óito fare, manúic híinor uore than dibo age zai. Prodán APBn or fulic, zibálla yar age case gorá gil, fura Rohingya deikkó. Kembor maze APBn fulic ókkole e dhaháit ókkol tuli diyóre de asé Rohingyare ze zulum ókkol goijjé, mozlum ókkolore. Ítaralla case gorá gil. Hás gorí APBn fulic olla. APBn fulicor prodán Jaforulláre dóriyóre dháha nil bidé onora deikkó. Mane Jaforulla gaga ezzon no, aró duizon, Jaforulla loi tinzon. APBn fulicor prodán. Tinzonore dháha dóri nil goi. Toi dóri loi gil goi de ítarare case gorá gil de kembottu bodoli gorí felaibálla ziíne mozlum ókkolore zulum gorér. Fula tamagar modot loi. Buijjó né? Ére de asé report darhás gorí, en gorí mamela en gorá gil. Hatta ICC, ICJ r uddúa. En beci lamba, en lamba no zai añí. Inore, APBn fulic inore, kembottu bodoli gorí felaibálla buli, yián case gorá gil de. Dóri nil goi yó. Dóri nil goi yó. Wafes aái kiyólla faijje, hókumot accíl íba zalem. Beçi zibá dai ói, íbar hókumot andare dóijjil de. Íba nize baze tuli dil de, kembor maze inore zulum goríbolla, Rohingyare, APBn fulic óite loi, zedún dekó department, hítara nize gorí dil de, hókumot íba. Hí, hókumot nize dahái hísabe, hítara hín party hín gorí di hísabe, hítara abbar uldai di felai de. Lekin ehón hókumot íba húba no, dai ói de híba no. Buijjó né? Ítarar wafes eri diyé de, ítarar hókumot dhahañt diyé tolla diyé de. Buijjó né? Ehón ar eri no dibo. Añár zana mozin ehón ítarare ar eri no dibo. Eri no dibar fúañti fúañti Ukul Lingare zettót maze séñsa dibo, ítar fúañti zedún sáñt diyé bekkún otometik uçí ai zaiboi. Buijjó né? Kempor maze ziín asé, dhahañti sáñt diyé, hás gorí zero pointor maribálla. Buijjó né? Zero pointor maribálla ziín ziín sáñt diyé. Iín sobutor sáñte, dokumentor sáñte asé, hoi faro, baáror asé de, ítarar hotá añí no hoir. Ítara lon no faileyó, kempor maze ziín asé, ítarare hámaká than dibo. Ar kempot asé de iín dáibolla ítara rasta no faibo. Añí yar age hoilam hotá yián. Dhahañt ókkolottu dáiyoré baár mikká dai no fariba, tuáñrattú kiyólla passport nai, tuáñra baárot neli no fariba. Ekkán zaga asé. Beçi zenno tuáñrar maa dái óiye de Indiyar maze, tuáñrattú íbar fúañti dáiyoré Indiya zaibar ekkán rasta asé de. Tuáñrattú dáiyoré Indiya goli foribo de. Hotá yián yar age hoilam, abbar hoiddé ehón. Tuáñrattú dhahañt ókkol, tuáñrattú ziín Rohingya mozulumore zulum goijjó, híinottú dáiyoré Indiya bade ar honó zaga nai. Buijjó né? Tuáñrar maa giyé, tuáñrar maar fise, tuáñrattú eçe dá foribo. Wokto óiye tuáñrar uore aiyér foicce gai. Tuáñra ari no faribar. Kempor maze zará asó dhahañt ókkol, ekzon ari no faribar. Hotá buijjó né? Ukul Lingaye iín bekkún dahái dibo tuáñrare. Ukul Lingare yá hondilla zaga raikké tuáñra hóbor lo na. Añí hoilé biccác no zaiba. Buijjó né? Hókumot ibá uwá no. Agor dhahañt beimainna hókumot ehón Bangladecor ibá no. Buijjó né? Tóile arekkán hotá ziyán hoibálla sar, beci main hotá yián, fura Rohingya ókkol zará asó, refugee ókkol, onorálla muháte hoilam de hotá yián uore aiyó. Yián uore aiyé, yián ki zano né? Ukul Lingare dóijje, Ukul Lingare zettót maze séñsa dibo, Ukul Lingare sáñt dil de bekkúnore than dibo. Bekkúnore than dibo. Tóile ziíne sáñt dil, ítarattú yá bát hozom noór, gúm háram ói giyé goi. Manúic inottú gúm háram ói giyé goi, añí hoiddin gom gorí han kúli fúnilo. Ukul Lingare dóijje ar, Ukul Lingare sáñt diyére zero pointore maraiyé de manúic inottú gúm háram ói giyé goi. Zubane no hoileyó, iín añára hoi fari. Buijjó né? Iín bát uddá hozom noór ítarattú. Ze honó torika loi Ukul Lingare suraibálla ítara kucíc goríbo. Ende kola hala mikká hóbor fúna zadde, baáttu Rohingyar koumor bútottu baáre ziín koumor activity gorér, ítara de asé tonzim party uggúa kempor maze di feçaibo Ukul Lingare suraibar mutallek. Kiyólla baár inottú thiañ beci hoi faro. Ítara buzódde, thiañ di foicá diyére agor dilla diba, dhahañt hókumot dai ói, íbar dilla thiañ di foicá di surai faijjum enda aijji. Te Ukul Lingare ítara ze honó surotor uore zorurot foile Indiyar uddá hátot loibo. Indiyar rore hátot loi, Indiyar muti, nazaiz muti ítarar uddá hátot loi. Buijjó né? Ukul Lingare suraibálla kucíc goríbo. Hámaká aijja noile hailla, hailla noile foru, foru noile toru. Honó uggúa tonzim Rohingyar torfóttu kempor maze zait fare Ukul Lingare suraibar mutallek. Lekin zaibar cómot maze hotá yián no hoibo. Ítara oinno bahana diyére zaibo. Refugee ókkolore oinno bahana diyére refugeer mosala loi giyé hoibo, lekin mosala yián no. Ukul Lingare suraibar mosala loi zaibo de ítara. Tóile zadde óile, ó Rohingya refugee ókkol, onoráttu uciyar táka foribo, yián óilde onorár uciyari. Message yián dibálla saidde. Onoráttu ze honó tonzim Rohingyar baátti zodi Rohingya kempot maze aiyé de óile, onoráttu ítarar uore kári nozor raká foribo. Manúic iín hoibo dile ítara gorí farer dile, ítara ziyán hoibo moksod yián loi giyé de noó de. Ó hoóidde, añí hoói giyé de, mosala yián loiyóre ítara hál goríbolla, Ukul Lingare suraibar mosala loi ítara eçe zaibo de. Ehón noóile mumkin age zai zaibo. Onoráttu uciyar táka foribo. Onoráttu uciyar táka foribo, abas tola foribo. Hókumot ibá agor ibá no, onorá abas uthíle nor zaibo bilkul. Onoráttu yián power asé. Buijjó né, hókor abas tulibálla. Yián duniyait onorá mind gorí no faribo. Onoráttu yián uciyar táka foribo. Honó party, Rohingyar torfóttu hás gorí, zodi kempot zadde óile, ítarar fisé onoráttu kári nozor raká foribo. Ítara hoibar dilla, goríbar dilla, buijjó né? Ítara Ukul Lingare suraibar mosala loi zaibo de. Añí keén keén gorí zaibo, añí onorá bekkún hoi félaiyi, hotá buijjó né? Te yián añí dekí de yián onorá zanai diyé de. Zodi onorá abas tulodde óile, hé, ítara sáñt yián ói no faribo, hotá buzón né? Kiyólla Bangladecor hókumot ibá uwá no. Dhahañt hókumot ibá no. Buijjó né, mor báiyain, uciyar táiba, Rohingya refugee ókkol, onorá Allah hefazot gorouk. Kempor maze ziín zai zulumor, hud bohud, incállah, biiznillah, bon ói zaibo goi. Perecan no óiyo onorá, onorá uciyar táikko. Ar kempottú Yurop, Amerika, uikka dáibilla kucíc no goijjó bazi ókkol. Yurop, Amerika yar age tuáñrar age giyé de ítarar hóbor fúno. Yurop, Amerika, Australia, uikka dáibilla kucíc no goijjó. Nizor decót, nizor decór azadilla kucíc goró. Nizor fuain sáindor mustakbolla kucíc goró. Arkanor zominor maze din Islam Arkan noiya gorí thuthong goríbolla kucíc goró, nizor hókolla zan dibolla kucíc goró, Allah, Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre bazi ókkol. Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.